Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Bos dan Bu Bos semuanya. Ini ada garapan HP Redmi Note 10T 5G ya. Ini kasusnya itu awalnya bootloop, cuma setelah saya lepas IC UFS dan saya cek ternyata IC UFS nya bermasalah di LUN 2 nya atau di user areanya ya, dan harus diganti UFS. Dan saya nyari-nyari UFS nggak ada yang cocok, dan ini saya dapat IC UFS yang cocok untuk HP Redmi Note 10T 5G ya, yaitu serinya KM2V8001CM ya. Ini IC UFS dari Probolinggo, kiriman dari Mas Arfan ya, dia orang baik. Saya lagi bingung cari UFS, dikirimi IC UFS. Jadi Mas Arfan itu mempunyai channel juga ya, nama channelnya Arfan Cell ya. Untuk kontennya yaitu sama saja, atau membahas tentang kerusakan handphone atau solusi tentang kerusakan handphone ya. Dan sangat teruji ya, soalnya kalau belum diuji sama dia sendiri, belum diekspos atau dibuat konten ya, jadi sudah teruji ya konten-kontennya. Silahkan dikunjungi dan di like, komen, dan subscribe channel Mas Arfan Cell ya. Linknya ada di deskripsi video ini. Oke, langsung saja kita pasang IC UFS nya, karena ini sudah saya wipe LUN ya, atau wipe UFS. Jadi tinggal pasang terus nanti lanjut flashing ya. Jadi ini IC UFS bawaannya ya Pak Bos, brand Hynix. Untuk spek 4/64, dan ini kita up menjadi 6/128 ya. Dan ini sudah saya pasang, tinggal kita lakukan flashing ya. Primernya ini ya. Coba flash. Oke, kita lihat dulu apakah pemasangan UFS bagus. Ternyata bagus, namun di sini preloadernya tidak mau masuk ya, dia merah-merah. Tapi ini sudah kita format, kita ulangi aja ya. Kita lepas, biarkan itu file, terus formatnya kita buang ya bagus. Formatnya kita buang, terus kita lakukan flashing langsung. Coba bisa enggak? Kalau nggak bisa ya gimana caranya supaya bisa ya. Karena betul ini kalau proses pertama itu lamanya ya. Ternyata preloadernya nggak mau masuk ya. Nanti kita coba write preloader only ya, nanti dia buat device kalau udah selesai proses flashingnya ya.
preloadernya belum masuk ya, tapi nggak tahu. Oh ternyata HP-nya langsung hidup ya, nggak perlu red preloader dulu. Tapi kayaknya bootloop apa enggak reboot ya. Oh ternyata minta wipe data ya, coba kita wipe data. Kita wipe data ya, konfirmasi. Oke, sukses. Kemudian kita reboot sistem, kita tunggu apakah bisa hidup normal. Jadi dengan file backupan saya ini untuk user datanya sudah untuk yang 128 GB ya Pak Bos. Kalau untuk yang di bawahnya bisa download ROM global ya. Dan untuk email karena HP-nya tadinya bootloop ya, bootloop, dan setelah saya cek ternyata yang IC UFS-nya itu bermasalah di LUN 2-nya atau di bagian user area, sehingga dia tidak bisa dilakukan tidak bisa menerima sistem ya, dan harus diganti UFS ya. Tetapi masih bisa saya lakukan backup untuk NVRAM dan NV datanya. Jadi nanti tinggal kita restore aja ya. Oke, karena handphonenya sudah hidup, sekarang kita matikan lagi, kita restore file security-nya atau NVRAM dan NV data supaya emailnya ada ya Pak Bos. Dan bos, kita tekan tombol boot volume atas bawah, lalu kita colok ya. Tunggu pada biasanya agak lama. Oke. Sekarang kita write NV data, backupannya ada di sini, backupan ROM full ini. NV data kita write, dan juga NVRAM ya. Oke, kemudian NVRAM kita cari dulu ini NVRAM, mana NVRAM ya? ini NVRAM. Oke, lalu kita reboot ya. Oke, reboot. Kita tunggu sampai di pilihan bahasa ya Pak Bos. MIUI. Oke, kita pilih bahasa, pilih lokasi. Bahasanya udah kepilih belum ini? Bahasa, kemudian lokasi, kita nek aja. Setuju.
Oke, sudah buka menu, kita cerahkan dulu. Kita cek ini sudah ada ya. Sekarang kita cek internal dan juga RAM-nya. Nah, ini dia ya. Internalnya 128 GB, terpakai 16 GB. Kita lihat keseluruhan spesifikasi nih. RAM-nya 6 GB. Terima kasih buat Mas Arfan sudah memberikan IC UFS seperangkat mesinnya ya. Oke, saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.